Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni minggunta sadari on, i ma Minggu Exaudi, sai tangihon ma soarangku ale Jahowa. Hujaha ma di hita sian 4 Musa bindu 6 ayat 22 sahat ro di 27, Bilangan pasal 6 ayat 22 sampai 27. Hujaha ma di hita. Dung i ro muse ma hata ni Jahowa tu si Musa songon on. Patolhas ma hatangkon tu si Aron dohot tu angka anakna i. Ingkon songon on do dohononmu tu halak Israel, laho mamasumasu nasida. Sai dipasupasu jala diramoti Jahowa ma ho. Dipasondangkon Jahowa ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Jahowa ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Ingkon songon i ma ampehonon nasida goarhu Jahowa tu halak Israel, asa Ahu mamasumasu nasida. I ma sahatna. Hamu angka dongan, ndang huboto setuju do hamu molo hudok songon on. Kita semua adalah orang yang diberkati Tuhan. Setuju? Sahali nai. Sude do hita halak na dipasupasu ni Debata. Sude ma hita mandok amen molo setuju hita. Amen. Na mauliate ma. Ala memang ingkon rajumanta do. Pasupasu i ndada holan materi. Pasupasu i ndada holan jabatan. Holan dungo pe manogot on pasupasu do i. Ba molo hubereng santabi pardompahan ni angka lansia on, atik pe naung lansia, ala ni pasupasu ni Debata do tetap cantik halak on sadari on. Ndang i do? Ba i do da. Anggo sitaonon do nga pasti tuan nami. Parungkilon pe nga pasti ate. Ai unang ma jo ala ni angka ngolu, ai ala on nuaeng angka na ngalut nga godang on. I do umbahen na molo angka naposo mamangke parfum, anggo ala on balsem, kayu putih, i nama itiop on. Jala memang sian endena i pe nangkin nga digombarhon ngolu on. Hugotap-gotapi endemuna i nangkiningan, ndang i do? Alana ahu dohononku do songon on, molo tu lansia on menyerah do ahu. Jadi molo mulai praeses ahu, sahat tu pandita resort nuaeng, molo idokkon program ni lansia, tor hudok do ia mulai rapot parhalado sahat tu rapot huria, sude huoloi program ni lansia i. Ai alana kenikmatan ni lansia pajumpang dohot donganna, i nama, toho do? Ndang asing, ai molo pajumpang ho dohot donganna, pajumpang mangkatai sadari pe tolap ma do i. Alai molo mulak tu jabu, mangilut ma muse daging, i do parsoalanna. Alai gok pasupasu naeng dohononna, bereng hamu nama penggalan-penggalan ni endena i. Na maol do dalan i, i do? Gok parungkilon i, na las do rohangki, mangolu tondingki. Dilehon tondina mandongani ahu, ditobus nang dosangki. On ma hata parpudi sian endenamuna i. Gabe partohap ahu di surgo i. Ini adalah berkat Tuhan bagi siapa pun, oleh karena itu jangan ada yang menyangkal. Dalam segala hal Tuhan itu adalah Tuhan yang menuntun, memberikan Roh-Nya bagi kita sehingga dalam segala sesuatu kita ini dituntun, dijagai, dilindungi dalam seluruh perjalanan kita, bahkan jauh dari apa yang kita bayangkan. Godang do na so tagamtagam, godang do na so tapingkiri, godang do na so tabayangkon. Alai bereng hamu nama, singkop do disarihon Debata sude. Tarbayangkon ho hian do inang boha boratna ho pasingkolahon anakhonmi. Nga selesai be nuaeng. Nga dibaen las ni roham. Mago na hansit i. Alana nga tabereng bagaimana Tuhan bertindak dalam kehidupan kita. Alani do dohononku do mangkatai hata pasupasu, kata berkat adalah kata yang sudah biasa dalam kehidupan kita sehari-hari. I do umbahen na holan adong pandohan saotik, Tuhan berkati. Mambaen status halak, Tuhan berkati. Mandok sidohononna i bariban, Tuhan berkati. Ala memang dari pengalaman dan dalam pengertian liturgis juga, bereng hamuna ma, hampir do ganup minggu tabege hata pasupasu di penutupan minggu. Atik pe dohononku do, ndada hata pasupasu i holan naeng manutup minggu non i. Alai hata pasupasu i, i do na mamonai ngolu ni halak na porsea mandalani ngoluna siganup ari. Sahali nai, hata pasupasu siganup ari minggu, ndada holan laho manutup minggu i, alai i do mamonai sude pardalanan ni ngolum. Alani i do ma aha pe manang ulaon di huria, unang hatop mulak. Ai olo do songon i, holan adong tardidi dohot malua nga mulak on kawan. Mago ma pasupasu i. Hape dohononku do i do mamulai ngolum. Ala memang ibadah kita yang sesungguhnya bukan hanya di sini, tapi dalam kehidupan i. Alani halak naung manjalo pasupasu sian Debata di ganup minggu i, pasupasu i ma gabe gogona di tingki martigatiga ibana. Hata pasupasu i ma gogona di tingki laho tu kantor ibana. Hata pasupasu i ma gogona laho mambuka bisnis na niulana siganup ari. Ala disi do hakikatna. Ai ndang boi bahasa liturginta on, ende pujianta on, bahkan gedung ini mengkungkum berkat Tuhan itu. Tapi dia harus sampai ke dalam kenyataan hidup. Alani dohononku ma, molo mangolu ho di bagasan ngolum siganup ari, ingot ma, ndang boi morot ho sian hadirionmu, hadirion na gok pasupasu i bagasan ngolum. Molo tabereng HKBP yang sebentar lagi sudah 165 tahun. Dohononku do, hata ni Debata do mambaen halak Batak gabe bangso na tarpasupasu. Siapa orang Batak dahulu? Gak ada yang bisa diandalkan. Alai dungkon ro barita na uli bereng hamuna ma pangkorhonna. Orang Batak itu menjadi orang yang sukses dalam segala hal. Aha na so sihatahon ro sian Batak? Godang do na mora halak Batak? Godang. Godang do parjabatan halak Batak? Godang. Godang do na berpendidikan tinggi halak Batak? Godang. Semua sisi ini sudah diisi oleh orang Batak. Iba na adong survei, suku mana yang paling banyak sarjananya di Indonesia? Hasilna halak Batak. Bereng hamuna ma hamajuon i. Na naeng dohononku ndang boi pungkiranta i. Alai saonari mungkin harus kita evaluasi ulang. HKBP parbue ni pelean ni angka janda do i. HKBP parbue ni angka halak na so marnampuna do i di luat Eropa dulu. Lalu diutuslah pemberita Injil. Alai parbuena i gabe pasupasu na godang, pasupasu na benar-benar menjadi berkat. Sungkun-sungkunku nuaeng, sisarihononton dope HKBP? Seharusnya tidak. Nga ingkon memberkati, nga ingkon mangalehon. Ndang paimahon be. Tabereng ma menet. Sisarihononton dope Bandung Timur? Jujur. Manarihon nama. Tiop ma jo amplop ni parbuka teja on. Tiop jo. Nga sadia isi ho tu bagasan? Molo hupangido sonari, godang do hamu na manonton YouTube-hu? Godang. Baen jo minimal 100.000 isi, baen jo, baen. Pamasu jo, pamasu. Pagodangku 100? Limpul, limpul. Ba unang au bereng, intor bergerak ma nimmu, ma buti enek, ma buti pamasu. Alai nengek-nengek mate. Na naeng dohononku i ma parbuena. Karena memang dalam kerangka itulah kita harus melihat perjalanan hidup kita, lumobi ma marhite jamita minggunta sadari on. Exaudi, sai tangihon ma soarangku ale Jahowa. Setiap ratapan kita adalah ratapan yang didengarkan oleh Tuhan. Sahali nai, sai tangihon ma soarangku ale Jahowa. Setiap ratapan kita adalah ratapan yang didengarkan oleh Jahowa dan dijawab lebih dari apa yang kita bayangkan sebelumnya. Saya mau baca bagi kita Ratapan 3 ayat 21 sampai 24. Tetapi hal-hal inilah yang kuperhatikan. Oleh sebab itu aku berharap, Tidak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan-Mu, Tuhan adalah bagianku. Bereng hamu angka amang inang, inilah yang kuperhatikan, sebab itu aku berharap kasih setia Tuhan tidak berkesudahan. Toho do? Hea mago holong i. Dia tidak pernah berhenti mencintai. Dia tidak pernah berhenti mengasihi. Maka tidak salah kita memilih Dia sebagai Tuhan kita. Ai anggo kekecewaan do Tuhan nami na godangan. Ai hata ni endenta i do mandok nang mata nang pat saluhutna do. Husungkun ma jo ho nuaeng, ison dagingmu santabi, roham ison do. Ise ma nang laho rohana tu arisan? Boasa marminggu pagi ho? Adong ulaon annon jam 9. Bereng hamu nama. Alai anggo Tuhan i parasi roha bolon do. Dia tidak pernah melihat itu. Ai au hudok ma, holan adong jut ni roham annon hubaen, mamereng au pe ndang lomo be roham. Holan lewat, ih, berdalan, ndang lomo rohangku mamereng. Bayangkon hamu nama jo, Tuhan i ndang songon i. Alai manongtong do Ibana. Rahmat-Nya selalu baru tiap hari, tiap pagi. Ganup manogot torus buti. I do umbahen na ibereng hamu nama, setiap kita membuka jendela kita, tabereng ma suda ma i. Tuhan, nga i dilehon Ho di au hosa hangoluan on. Hujalo ari-ari on. I do umbahen na au na jotjot tangiangku manogot na i, on ma kalimatna. Mauliate ma Tuhan di ari on na dilehonMon, pangke ma au gabe sitindangi lomo ni roham. Boi do gabe tangiangta i? Ingkon i do, ala boha respon kita akan segala berkat itu. Na saonari tamasuki ma turpukta on, dungkon tabereng i sude. Na parjolo dohononku ma hombar tu turpuk on, Tuhan adalah sumber berkat. Sahali nai Tuhan adalah sumber berkat. 4 Musa 6 ayat 22 sampe 23 nai. Dung i ro ma muse hata ni Jahowa tu si Musa songon on. Patolhas ma hatangkon tu si Aron dohot tu angka anakna i, ingkon songon on do dohononmu tu halak Israel, laho ma masumasu nasida. Bereng hamu nama, inisiatif prakarsa i di ise do? Di Debata. Debata do sumber ni pasupasu, sahali nai hupaingot. Debata do sumber ni pasupasu. Jangan cari di tempat yang lain. Sering do hudok di jamitangku, kita adalah manusia modern, tinggal di daerah yang maju, alai terkadang pola pikir tradisional. Olo dope halak manjalo pasupasu tu dolok-dolok an? Olo dope laho halak manjalo pasupasu mulak tu bona pasogit sambil ziarah? Mulak nga maju au, amang pandita. Ai boha huroha, nga tung borat na mangolu on. Godang parungkilon on. Jadi tu dia ho laho? Ai kan di huta do kuburan ni amanta. Jadi aha ma naeng dohononmu? Daong. Asa hupasahat jo sude holso ni rohangkon. Jadi hudok ma mangalusi, molo ialusi ho boha ma dohononmu, ningku. Among, nga tung borat pananingolmon, ninna ma na tangiangna. Pintor ro ma na i toru i mangalusi. Ro ma ho tu lambungkon. Bah, olo ma ho, ningku. Ai unang ma jo setor songon i ho, ninna ma na. Naeng dohononku tu hita, untuk apa? Penderitaanmu apapun yang kau alami hari ini, satu hal kau pikirkan, Tuhan adalah sumber berkat. Amin. Aha pe na niulam, Tuhan adalah sumber berkat. Jangan cari kepada yang lain, tapi carilah Tuhan senantiasa dalam kehidupan kita. I do umbahen na ro marhite turpukta on, dipaingot hita bahwa cara Allah memberkati itu tidak bisa diatur atau diskenario siapapun. Lomona do. Ia unang pola mambuat-buat roha. Asa songon na burju jo ibereng Tuhan i. Anggo ipasagot i lontaon on, godang ma jo hulean, ninna, la so ilean annon di ho manang aha. Ndang sisubuton. Dia tahu. Ala pardenggan basa do ibana na gok pasu-pasu. Alani unang adong na menek rohana. Anggo hami da ba, mulai sian ompung hami da ba, amang, nga hutaon hami be on. Anggo pasupasu ni Tuhan i dao do da bah. Ai boasa huroha, ai hapogoson do puang, nga tolu generasi on. Hudok ma pogos ho alai sehat do nuaeng. Be i ma, boha iambil ma i. Na naeng dohononku, mari kita lihat, jangan lihat hanya dari satu sisi. Tapi seluruh hidup saya ini, ini adalah bagian dari seluruh berkat yang sudah Tuhan tumpahkan, karena Dialah sumbernya. I do umbahen na sai hudok, hidup saya hari ini, inilah hidup yang benar-benar terberkati. Amin. Ndang adong na asing. Adong na hurang. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dilehon do cukup bo. Ai unang sai pabereng-bereng donganmu, ho do mambaen ho susah kawan. Marmobil donganmu, ho hansit butuh ham. Naik jabatan donganmu, ho hitir-hitir, stroke. Boasa ndang barani ho mandok, mauliate ma Tuhan, inilah kehidupan terbaik saya. Mauliate Tuhan, inilah berkat-Mu dalam keluarga saya. Semua Tuhan cukupkan. Abe naung. Dua ama baenon, ingkon lansia iba ndang dirimpu songon on parungkilon ni ibana. Ai ahu parumaenna boru Manurung, boru Manurung on na maola niatur ibana. Ai aha ma sidohonon na mangolu on? Dohononku do. Rancanganmu bukanlah, alani dohononku ma hidup saya hari ini, inilah hidup berdasarkan rancangan dan ketetapan Tuhan. Alani ndang adong ikatan kontrak ni Debata dengan siapapun. Ingot, ndang adong ikatan kontrak ni Debata dengan siapapun. Anggo hami na saompu da bah, tung marasing do hami sian angka na marga na asing. Boha, ai tarpasupasu do hami sude da bah. Molo tarpasupasu hamu na saompu, unang otapi holan di hamu i. Dok, sude do hita on angka bangso na tarpasupasu. Amen. Tarpasupasu do Bandung Timur? Cirebon pe tarpasupasu do sai tu hamu. On do, boha Bukateja? Tarpasupasu do? Ia unang pola tingki pas mangido songon on memelas. Ndang pola i. So memelas pe ho pangkulingan ni Debata do roha ni on sude. Amen. I ma, bereng ma gogo ni suarana i. Sabotom. Jadi ndang pola godang berkata-kata i sedu. Pambahenan do na. I ma anggo sian engkelon nga terjamin, ndang adong melas be. Bereng hamu nama muse di ayat 27. 4 Musa 6 ayat 27. Ingkon songon i ma ampehonon nasida goarhu tu halak Israel, asa ahu mamasumasu nasida. Bereng, nga dipasupasu, diampehon ma muse goarna. Tu dia? Tu ngolu nasida. Alani do jangan main-main. Kita ini adalah orang yang diberkati Tuhan, dan nama Tuhan itu adalah nama Tuhan yang diampehon, yang dipeakkon, yang ditetapkan bagi kehidupan kita. I do umbahen na barani seorang Amsal berkata, nama Tuhan adalah menara yang kuat, ke sanalah orang berlari dan menjadi selamat. Amin. Halak naung diampehon Debata tanganna goarna tu ngoluna, molo dihilala ho do i, kuat menangkan semuanya. Alani sude maniop songon on. Sude, sude. Sude. Tiop hamu jo. Molo ndang itiop on, mago annon sian ho sesuatu. Tiop. Abe, ihuthon na hudok on. Dikohi pasupasu ni Jahowa do ngolungku. Sahali nai mardongan tangiang dok. Digohi pasupasu ni Jahowa do ngolungku. I ma. Tangkas do? Soda bo? Ala boha? Nga ro Tuhan i mamasumasu. Ndang adong be na hurang. Hanya saja kalau namanya diampehon tu ngolum, jangan bermain-main dengan nama itu. Keluaran 20 ayat 7 atau Hukum Taurat kedua, jangan menyebut nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan, sebab Tuhan akan memandang bersalah orang yang menyebut namanya dengan sembarangan. Molo dipasupasu Debata ho, diampehon goarna tu bagasan ngolum, hati-hati di bagasan ngolum. Berbeda. Ala halak naung pinasupasu ni Debata do. Jadi holan kaluar annon sian gareja i, nang, nga ingkon marasi ngolum ala na pinasupasu ni Debata do ho. Mulak ho annon tu kantormu, godang angka alom disi na mangkasogohon ho, patudu ma na pinasupasu ni Jahowa do ho di bagasan goarna. Mulak ho inang tu jabu, adong na sogot di jabu tu amanta, ingkon berbeda do ho sebagai seorang ibu, na pinasupasu ni Jahowa do ho di bagasan goarna. Ini bukan hanya legitimasi, tapi ini adalah identitas yang melekat pada diri semua orang. Sehingga di mana pun orang percaya yang diberkati Tuhan itu, hidupnya pasti berbeda karena kualitasnya. Mardalan pe tong tabo ma on. Sonang ma. Mengkel pe on puas ma. Hea do ibereng hamu mengkel jolma i, anta nengkelna? Gabe hasinggohan do i. Nang boti tong. Ai tanggung engkel i. Jadi sonari puas ma. Na pinasupasu ni Jahowa do. Bereng hamu nama da? On ma nuaeng sitaonon i. Na pinasupasu ni Jahowa do ahu. Menang? Ison ma jabatan i. Na pinasupasu ni Jahowa do ahu. Taruli? Soal waktu. Isan ma nuaeng angka rejeki. Na pinasupasu ni Jahowa do ahu. Alani do bereng hamu nama, mental di jolma na pinasupasu ni Jahowa pasti berbeda. Sikapnya pasti berbeda. Hubuat ma jo contoh. Idia do umbalga jerapah sian singa? Jerapah na balga hian i. Alai ise do na gabe mangsa? Jerapah do manang na singa? Jerapah, atik pe umbalga, ala mental. Ai tor di aha do tong, tor didinamisasi, di dia do goarna, i tor dibereng singa on do, ini adalah makanan. Daging yang enak. I do mambaen, nga dipature mentalna. Jadi ujungna seberat apa pun dia bisa menangkan. Saonari pe mentalmu na pinasupasu ni Jahowa do ho. Laos boha balga ni sitaonon i, saudara adalah pemenang. Amin. Laos boha pe borat ni angka sidalanan i, Debata do mamasumasu ho, goarna adong di ho, maka jalani jalanmu. Beres. Pe abi ho roha be. Ate situanami. Ula ma tohonanmu sampe pensiun, on i tongatonga on. Tapaduahon ma. Bilangan 6 ayat 24. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Ganup minggu tabege on, ndang i do? Alai tabereng ma. Silehon pasupasu, dan yang menaruh namanya atas kita itu, dia memenuhi hidup kita dalam dua hal, memberkati dan melindungi. Nga diberkati, dilindungi dope muse. Diberkati, nga hudok nangkiningan, bukan hanya menyangkut kesehatan, tapi menyangkut bagaimana ini juga menyangkut kehadiran Allah dalam seluruh hidupnya. Dipasupasu, didongani, diurupi Debata. Alani do naeng dohononku, mangadu pasupasu i, molo Debata do na memberkati, nga pametmet tu baenonmu ukuran ni portibi on. Hujaha ma di hita Efesus 1 ayat 3. Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang dalam Kristus telah mengaruniakan segala berkat rohani di dalam sorga. Sahali nai, terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani di dalam warisanmu sorga, dunia atau sorga? Surga. Nga i parade be berkat sorgawi. Oleh karena itu, buat ibu-ibu, nggak usah pikirkan warisan sama anakmu. Dan anak-anak juga di sini, jangan hitung-hitung warisan bapakmu. Sampe mardosai hamu so domu. Berjuang. Dan orang tua juga. Alai molo adong do balian, saotik i do na adong na berbeda i do. Alai unang gabe persoalan. Ai na ummarga sian i dia do, i surgo i. Dia ma warisan i, kita dipilih. Bereng hamu nama angka na pinillit ni Debata do. Husungkun ma jo hamu, tabo do molo olo jolma mamillit iba? Na taboan. Ho ma hasianku, na gabe parsonduk bolongku, ho do tampuk ni pusupusungki, ninna ibana, boti ama. Jadi i do ma na marungkil halak, ndang marnadong mamillit ibana. Jolma mamillit nga tabo. Apalagi Debata. Husungkun ma jo ho inang. Olo do ho mamillit na roa? Songon dia ma ipingkiri ho gabe helam? Adong do syaratna? Ba minimal bagaga te. Molo birong pe ba hitam manis. Adong nian karejona. Wajar do i. I ma hajolmaon. Alai saonari molo tabaen standar ni Debata i tu hita. Layak. Ago Tuhan nami. Horas ma nanggo sada hita on ndang tarpillit on. Anggo standarta i do tabaen. Alai ndang i dipake. Kita dipilih berdasarkan kasih karunia-Nya. On ma hebatta. Ai ndang pasupasu na balga. Nga hudok nangkin, nga tarpasupasu, dok ma, na pinillit ni Jahowa do ahu. Ndang sai holan i, kita ini adalah anak Allah. Gabe anak nga hita. Anak adalah pewaris. I do umbahen na ala anak ni Debata do hita, pewaris kerajaan sorga. Dohononku ma saonari, unang pola susah ho, kaplingmu nga adong be i surgo i. Nah, saudara sudah memiliki itu, unang pola ragu. Anggo portibi on parlapelapean do. Lihat semua pasti berakhir. Unang susah ho ibaen on. Bereng ma inong, boha sadia na ipapungumi nuaeng. Adong dope depositom? Boanonmu i? Selesai do tong. Antong dia ma na ummarga? Surgo i ma. Na parpudi aha muse warisan i? Kita ditebus. Gabe mangolu hita. On ma argana. Alani i naeng dohononku marhite i, bagaimana kita sebagai orang yang benar-benar menerima berkat daripada Tuhan itu adalah orang yang benar-benar dikuatkan dan dimampukan dalam segala hal. Alani parlojongonku, bagaimana saya memenangkan kehidupan saya adalah pergumulan, adalah perjuangan, kompetisi yang benar-benar sebagai orang yang diberkati dalam kualitas yang terbaik. Boha perlindungan ni Tuhan i, Mazmur 121 ayat 5 sampe 8. Tuhan adalah penjagamu. Amin. Tuhan adalah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Bereng, tiop tanganmi. Ibana do i tangan siamunmi. Dia penjagamu, menaungimu. Matahari tidak akan menyakiti engkau pada waktu siang dan bulan pada waktu malam. Mata ni ari ndang menyengat be, bulan di malam hari juga tidak. Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan. Ia akan menjaga nyawamu. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amang, suda ma i. Jadi boasa sai ragu hita na saleleng on? Boasa sai mabiar hita? Alani hudok ma tu hamu ndada, marsiajar ma jo hita satongkin sian Johannes. Jaha hamu annon di Johannes 1 ayat 17, idok songon on. Ketika aku melihat dia. Ibereng ibana ma Tuhan i dohot baju na marsae-saksak i, na marsinondang i. Intor idokkon ibana, tersungkurlah aku di kakinya. Sabereng hamu nama, dia lihat, lalu tersungkur di kakinya. Alani halak na naeng manjalo pasupasu di Debata, tersungkurlah di kakinya. Tersungkur bahkan sampai seperti orang mati. Bahasa ni kitab Yohanes i do i. Boi do i alani penderitaan. Boi do i ala itanda Debata. Jala boi do i alani haserepon ni roha. Alani do tingki ro pasupasu i, tersungkurlah. Unang jalo ma jalo pasupasu ho nimmu tu ginjang. Menantang do i. Halak na manjalo pasupasu ingkon tersungkur, terjerembab. Lalu ia meletakkan tangan kanannya di atas aku dan berkata, "Jangan takut." Abe, pasupasu ni Debata do mambaen hita ndang mabiar manang aha. Tolong kepada setiap orang muda. Saya tahu memenangkan zaman ini nggak gampang. Lihat sekarang ini bagaimana banyaknya orang yang tamat dan sarjana. Tapi lihat peluang kerja yang makin sedikit ini. Jala bereng hamu nama, mauliate ma di negara-negara maju mau menampung orang-orang yang dari Indonesia bekerja. Bagaimana Australia, Amerika, lalu negara-negara Korea dan Jepang menampung itu. Ai ndang pasu-pasu ni Debata i. Tingkap-tingkap langit bisa dibuka, jangan takut. Artinya, siapa yang mau berjuang dan memenangkan hidupnya atas berkat Tuhan, saudara akan bisa memenangkan kehidupanmu dengan kualitas yang terbaik dalam segala hal. Na patoluhon ma. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Ingot hamu do tahe cerita ni si Musa na baru turun sian Sinai? Dungkon pajumpang ibana dohot Debata. Ndang intor marsinondang do bohina. Alai ro ma ibana mandapothon bangso i. Intor ditalungkup ibana ma bohina on, ala sude bangso i mabiar. Saonari dohononku, molo ro Debata dohot sinondangna i, martabuni dope ho? Boasa? Ala na pinalua ni Kristus hita on sude. Ndang adong be mangambati. Ala ni hadosaon do mambahen hita mabiar. Alai bereng ma, ala angka na pinalua ni Kristus do hita. Sinondang ni Tuhan i, i ma sinondang yang menyinari engkau dengan wajah-Nya. Jadi mulak ma, patudu ma bohi na marsinondang i. Ai iba na sai didok di bagasan jamitangku jotjotan. Sian bohi na bersukacita, na bersinar do adong siharaphononton. Molo nga sai hol na murhing bohi, ndang adong be siharaphononton sian i. Alani pareso jo, gotil jo bohim, jo, gotil, coba, coba. Wah, segar dope. Manang laung berkerut do on. Ereng ma, tol ma buti, ban, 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 ban. Asa unang be, nga didokkon, Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya. Nga isinari be. Alai memang ate, husungkun ma jo hamuna, i dia ma lomo roha ni jolma, na golap manang na tiur? Bereng hamu nuaeng. Inganan parkopian nuaeng, lam golap, lam tabo do. Unang isi hita hundul, boha, patorangku. Ingkon na agak gelap botik. Anggo halak na porsea toe ma. I hagolapon na songon i sinondangmi ingkon tarida. Amen. Boan ma amang da. Songon aha ma ho di jabu, sondang ni Tuhan i naung nilehonna i tu ho, tiop ma i. Gabe pasupasu ma ho. Na parpudi, Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Au na hubayangkon, pertemuan wajah do. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu. Iboto hamu do tong istilah di Alkitab memalingkan wajah? Oleh karena dosa bangsa ini dan pelanggarannya, saya memalingkan wajah dari mereka. Ketika mereka berdoa, saya memalingkan wajah, kata Yehezkiel. Songon on ma, holan ibereng ho inang, ibana do ninna, tor berpaling. Aut sugari tabayangkon ma salip on nuaeng wajah ni Debata, ibereng ibana ma par-Bandung Timur, holan ibereng, tor berpaling. Hansit do. Sagaru na marsijalangan amang, molo ndang masitatapan bohi na hansitan roha. Molo ijalang iba ibereng ma bohi. Ai on nga olo da ba marsijalangan iba i gareja songon on. Inna, alai nga sambil, "Ya, sebentar lagi aku datang ya." Inna ma da buti amang, tahe inna roha be bagasan songon i. Boha inang. Molo mangkatai ho tu amanta, porlu do berengonna bohim? Hansit do roham molo hapena ijamajama. I ma ringkotna berhadapan wajah. Garu i jolma songon i. Saonari Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu. Aha lapatan ni kepedulian? Aha lapatan ni penerimaan? Aha lapatan ni kehadiran? I lambungmu do ahu. Tenang ho hasian. Sebagai suamimu, lihat wajahku. Aku akan mencintaimu selama-lamanya. Sudah, bo? Ayo na tong. Pos ma roham ma. Anggo holong ni rohangku ndang mago sian ho, sian dia ma na buti, be dia do lapatan ni. Ingkon berengonmu do bohina tong. Pos ma roham hasian. Toho do nga matua hita anggo sian umur. Anggo holong ni roha i, ndang hea morot i sian on. Holan tu ho do hasian. Sambil haol ma. Sodap bo? Saonari bayangkon ma jo Tuhan i mambahen tu ho songon i. Asa sodap jamita on i do na hudok. Ai ibana do mandokkon. Tuhan menghadapkan wajahnya. Ibereng ma ibana boti. Hamu angka parbandung temo. Holong do rohangku mamereng ho. Hupaadop ma bohingku mamereng ho. Baru didokkon ibana, lalu dia memberikan damai sejahtera. Bereng hamu, nyaman do? On ma pos roham. Bohingkon do bohi na mandongani ho torus. Dame na sumurung i ma sian ho. I do didokkon ni Jesus di Johannes, damai sejahtera-Ku kuberikan kepadamu. Dan apa yang kuberikan tidak dapat diberikan oleh dunia ini. Sai bereng hamu nama, na umarga i do dilehon. Dipasupasu Debata ma hita. Pulanglah. Kita ini adalah orang yang diberkati Tuhan. Jangan pernah ragukan itu. Ingot ma sahali nai, gok pasupasu ni Jahowa do ngolungku. Sahali nai dok jo. Tiop. Gok pasupasu ni Jahowa do ngolungku. Amen. Buat ma amplopmi sebelum martangiang hita. Ai ndang tu ahu, unang pintor asing pamerengmuna on ma. Molo nga nihatahon hepeng parsoalan ma on. Asa las do roha ni parbuka, anu tu bukateja do tahe. Ai ahu so huboto i dia bukateja on, alai ro ma halak on tuson. Tong ma ra hapogoson ni huria i mambahen on na rohangku i bagasan i do. Halak on nga adong modalna. 900 juta nga igarar. Molo ndang adong modalmu, dohononku do mulak hamu. Ai anggo holan na mangido do ndang tangkas. Ingkon adong do modal, ndang i do? Jadi nga adong be modalna. Boi ma talehon, lehon ma songon na pinasupasu ni Debata ho. Amen. Martangiang ma hita. Jahowa, mauliate ma Tuhan di hatam na mamangkulingi hami. Ngolu na gok tarpasupasu do ngolunami ala ni Ho. Tuhan adalah sumber berkat, kami tidak boleh meragukan itu. Oleh karena itu kami akan selalu mencari Tuhan. Bahkan nama Tuhan sudah ditetapkan dalam kehidupan kami. Alani i, kami akan tampil di dunia ini sebagai orang yang diberkati. Apa pun profesi kami, kami akan hadir dengan kualitas diri yang terbaik sebagai orang terberkati. Asi ma roham. Pasupasu i ma huboan hami tu ngolunami siganup ari. Tu bagasnami, parsaorannami, angka ulaon na masa, di partigatigaan, di kantor manang di dia be pe hami. Asi roham. Raphon Ho ma hami saluhutna. Pasupasu nang huriam on. Asa gabe pasupasu torus tu na humaliang. Antong raphon Ho ma hami. Pasupasu nang huriam bukateja. Na ro nuaeng tu huriam HKBP Bandung Timur on mangido pangurupion. Tanda ni pasupasum. Asi roham. Baen nasida marlas ni roha. Pasupasu nasida pasingkophon. Laho pajongjongkon pasingkophon na ringkot tu huriam i. Antong mangasahon Kristus Jesus, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen.